Góð daginn, ég heiti Guðbjörn Grímsson og þau eru að horfa á íslensku torfæðina. Það var ég komin hér til Bísveit til hans Bubba á Kött Turbo, blessaður. Sælir. Hvað segir þið gott? Nokkuð góður í dag. Það er bíllinn alveg bara race ready líku við? Já, það var orðið alveg stutt eftir til að klára fyrir sumarið en aðstæður voru bara þær að COVID dró úr okkur og plúst að það voru það var erfitt að ná í kostendur og það var erfitt að komast á stað þannig að við svona ákvæðum að hvíla í sumar. Ok, þannig að þú er ekki Broncospons? Nei. Ekki ennþá? Ekki ennþá. Og heyrið það í Brynborg. Hvað segir okkur gott annars? Ég meina, mótorinn er hérna, segirðu? Já. Pakka þær inn bara? Já. Hvað? Ef ekki byrja bara eins og við gerum alltaf, byrja það segja okkur alls frá bílum? Katla er kom uppalega á færibandi 1972 í Michigan. Þessi? Já. Vá, wow, ég er grunin að mista Broncoum á sínum tíma. Það var þetta stoltur Bronco, brúna lít, já. Með hérna, inline 6 eða 6 hildra mótor. Já, þessi standart sem var í þeim. Og ég eignast þetta, ég held 83 ef ég maður rétt. Þá eignast ég köllu og notaði fyrst á fjöllum. Já. Og hérna fór á hann mín í Grímsvötn og já, ég hafði bara þessa helstu staði á hálendinu og hérna svo hefði ég ekki efnaði að klára hann sem þess að ferðabíl. Já. Þannig að ég ákvað bara að fara í torfæra. Já, ádýru leiðina. Já. Eða mitt. Góður. Já, ég hefði þetta ekki að breyst. Ok. En ertu svolítið mikið breyting á frá því hann komið á færibandi að notið núna? Já, hann er blá. Já, hann er einu munurinn. Áttasíndra, já, ok. Segjum ekki frekar. En hérna, framhásingin hjá þér, þetta er ekki sem kom í verksmiðjunni, það? Nei, þetta er hérna, skal ég segja, ég vil kalla þetta Ingo Special. Já, ok, þú ert með þá, útgáðuna. Ég er hérna, það er 9 tonn kúla. Já. Og lið úr frá Ingo. Ok. Og hérna, ég reyndar að vísa mér kúluna fornegin, þannig að ég, já, ég er fastheldin á það, þetta er Bronco. Ok, ok. Kúluna verður eftir mig. Já, Ingo með þetta yfir tínu mig. Já, ég vil klestir það, ef þú vildir að koma fyrir millikassa og gera þannig. Er það ekki komplett tilbúið frá Ingo? Jú, hásíkinn kemur rauninni mestu, sko, ég hérna held ég að við svoðið liðhúsin á hana sjálfur ykkur svona þeim. Já, ok. Hérna, en Ingo í rauninni, og við stuðum styrkingarnar á þetta svona tótskilur, en Ingo sérstætt smíðaði hásinguna mestu liti. Já. En það, þú veist, Ingo er snillingur, okkur að fara að vera að gera eitthvað sem hann gerir betur. Nei, því ég séðan sko, það eru nokkur sem að það er að smíða núna og þeir eru bara með hann tilbúin á gólfinu. Já. Líður þú svo allt komplett, rör. Já. Þannig að... Og það er þess að þetta stykki hérna í heilsinni, myndar án öxla, með drífinu og bremsudiskum, dælum og öllu öðru. Já. Viktar 137,5 kíló. Já, ok. Og það er rauninni sko, Ingo hefur hannað þetta þannig að þetta er reyndar endur hönnun á hérna þeir sem var upphaflega undir kortreinum. Já. Eða Mússonum eins og ég vil kalla hann. Já, frá Halla. Já. Og þess að Ingo hefur aðeins endur hann að spindillinn er núna í sendir og það er svona, það er spindil Halli annar og boltarnir réttir og svona smá svona fínuseringar sem hann hefur gert sem að gera þetta betra, að mínu viti ég. Já. Og hérna skal ég segja þér, ég var svo heppin að fá að koma að þessu verkefni með Ingo og teikna þetta upp fyrir hann að gera. Ok. Og svo að ég ætla ekki að gera þetta sko. Svo bara lét Ingo mig vita það að hásingin var tilbúin. Það er ekki flókið. Nei, það er aldrei neitt flókið hjá Ingo. Nei, það er bara klárað. Já. Og þú ert með ofurbeigur, eins og þú kallaði, tölum við. Jú, jú. Þessna ertu með þessa spesial. Það er spesial, þú dýðan Ingo. En það er engir öxlalíni á núna. Nei. Hvaða öxla ertu að nota? Ég er að nota svona einhverja svona kula frá Ameríku. Þessi var þarna RC, hvað heit það er? RC Waff, já. Ástæðan fyrir því er að þeir eru sterkir. Já. Þeir eru með eilíðarábyrgð og það virkar. Þannig margir okkur hafa brotið þessu öxla í bílunum hjá okkur. Já. Og það er, þú veist, ég sendi myndaði mót og við fáum nýja. Já, já, það er ekki flókið. Nei. Þeir treystu ykkur bara alveg. Já, fullkomlega. Ok, og hérna, út með Ori. Ori, hérna. Já. Nú, það er nú að hafa að spyrja það bara eins og hver er hann halvviti.
Nú eru þetta tveir kólvar í þetta hjá þér, hvað hverju það? Það spýr engin hálfveiki svona. Nú? Nei, bara með sem vita hvað er ykkur hinn. Nú, ok. Þetta er eitthvað sem ég ekki heim á því. En segðu mig, hvað er þetta? Þetta er ákveðið, þetta er forðabúr. Já. Það er til þess að, sem sagt, í rauninni, einn hlutin að því er að vera við meiri olíu til að hafa meiri kælingu. Já. En það sem við höfum hérna er að við getum stillt síðasta samslægið áður við förum í samtáttabúðan. Já. Já, hann er innbyggður. Já, það er innbyggður samtáttabúðu, hann reytar ekki nema tomma. Já. En hérna með því að stífa upp síðustu tvær, þrjár tommunar. Já. Þá fáu að, get ég svona sýrt í þannig að ég fáu mjúka lendingu nánasama hverju gengur. Já, ok. Og síðan er, sem sagt, þetta er internal bypass dempari, þannig að sviðið í dempunin er, það er skiptum við þrjú hól já. Og síðasta hólfið stilli ég og síðan get ég stillt rýbóndi líka. Já, já, ok. Og svo náttúrulega loft begja vegna, þannig að þá verður að því að við þrýsting á móti, þá þarf ég ekki ballastum, þá tekur hann af vaggið. Já, ok, þetta eru nú ballastingir innbyggði þessu, þannig að það er lítið magna. Það gefur möguleika. Er allt þetta best, kýlur? Já, ég hef heyrt það. Það er alltaf best sem það kemur. Hérna eru við með hvað séð eru sjálfsýtinguna þína. Já, C6. C6, Ford. Það sjálfsögðu. Já, þeir eru nokkrið svo leiðis. Já, sko, C6 er, hérna skal ég segja, hefur kostið og gata. Já. Klett hund. Nú? Já, þetta er eins svona C6 og ykta 90 kíló ef ég marja. Er það mikið? Já, mér hefði páklett. Og er hún eitthvað fyrst léttið það? Hún er allaf sem ekki svona 40 kíló léttari. Nú, ok. En, þetta bílar ekkert mikið. Nei. Þegar búið að setja inn í þetta það sem þarf að vera inn í þessu. Já. Og hérna, og þetta, ég var í upphafi, sko, var ég í skiptingavandræðum. Nú? Já, ég meina, ég sneri stundur ábúðdöksunum á skiptingunni og já. Ég eyðilega skiptingar reglulega. Og, á þessu mótor? Já, og þá hérna skal ég segja, keypti ég inn í hana það sem þurfti að vera og já. Síðan hefur hún verið til friðis. Já, ok. Hérna, hvað er þetta, tveggja gera, þriggja gera? Þetta er þriggja gera skipting. Þetta er bara eins og standart? Já, og kostur við C6-in er að allir gírarnir eru nált jafn sterkir, þannig að þetta er ekkit, ég er ekkit að stúta öðrum gírnum þó ég til dæmis ég mikið álá á honum. Ertu að nota annað gírinn alveg? Já, í fleytingu nota ég að. Já. Er það ekki páður hvernig þeir eru bara fastir í fyrsta yfirli? Jó, því að annað gírinn er frekar veikur í honum eða það er sem sagt. Já, ok, það er vandamáli. Já. Þetta vissi ég ekki. Ég heyrði þá tala það var svo vont að skipta niður aftur. Já, ég veit ekki, sko, ég ætla hann að ég fæ reglulega þá svona fyrir í höfuð að fá mig páglet til þess að létta bílinn en ég fer alltaf í sér, eða þú veist, já. Ég næði alltaf að róa hugann áður en ég er bara ít á kauptakkan. Já, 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 meina það, þú næður að stoppa það. Já, ég er með svo ótrúlega sjálfstjórn. Já. En hvað áttu að segja mér á það? Þið eru að fara ég að klóna bíli? Já, við erum að fara að smíða tvo Forda viðbótar. Já. Og hérna, annar verður bygglokk. Ford? Bygglokk Ford, já. Hvað stór? Það er... Það er í vinnslu eða? Það er ekki alveg búið að ákveða stærðina, en hún verður stór. Er það fyrir þig þá eða? Nei, ég vil ekki sjá bygglokk. Nú? No. Nei, það heitir Óskar sá sem verður að smíða það. Ok. Og síðan langa mig í svona small block bíl. Já. Með svona snúningshækju. Með hvað séð þú? Snúningshækju, sem sagt, vel sem snýst ykkur að 8-9 úr snúninga. Já, ok. Ég finnst svo flott hljófi. Já, ok. Og hérna, en sem sagt, nítrómótor. Nítró, ok, ekki turbo. Nei. Og það er ekki heldur fyrir þig? Nei. Hver á hann? Elva. Hæ, Elva. Hæ. Ert þú að fara full time í sportið? Mér langa það. En langa, býttu nú er ekki að sé að hann var að smíða bíl handa þér? Jó, hann kemur einhver tíma. Hann kemur einhver tíma bráðlega. Er það ekki fyrir sumarið? Ég veist það ekki að þetta tilbúna fyrst. Við erum ekki lengi að því. Svo rörnur á leiðinni. Já, og búin að panta þau. Og efnið í hásingarnar er að mestu leiti komið. Já.
og hvort að við klárum bílum fyrir næsta tímabil eða ekki, það svona verður bara tíminn að leiða í ljós. Okay. Þessi tveir bílar verða smíðaðir svona nokkuð samhliða og markmiðið var að vera með tilbúin á rolling chassis fyrir sem sagt jól, en það verður ekki því að rörin kom ekki fyrir inn í desember. Já. Og svo kemur bara ljós hvað verður, hvort að þetta næst fyrir næsta sumar. En, já, ok. En Katla verður tilbúin? Katla verður tilbúin og já. Hver keyrir Kötla á næsta ári, það kemur bara ljós. Já, það er óvita. Já, það getur vel verið að... Veist þú eitthvað að segja með þetta? Ég er búin að potja, en hann er búin að segja að taka 60, já, senast ári 60. Já, sko, ég verð 60 á næsta ári. Já. Og hérna, ég svona hafði hugmyndunum það að láta það vera síðast ára mitt. Já, sæk. En hérna... Ég áttur að sjá það skil. En hérna... Sko, sumir segi ég sé hún alltaf feitur, ég segi sé hún alltaf mikið af mér. Og hérna, þannig að við skulum orða það þannig, ef ég verð ekki búin að náa mér 25 kílóum fyrir vorið, já, þá verður annar ökum með ára bílum. Og sæk, þið heyrðu það hér. Já, þannig að ég... Já, ég bípið út eða? Nei, já. Ég er tilbúin með viltina hérna uppi í húnu. Já, hún meina, það er allt reddi. Þetta er ekki gott. Nei, sko, málið er, þetta er náttúrulega, það verður alls svo erfitt þegar maður er komin í svona overthink, sko. Þannig að ég þarf að taka af mér 25 kíló til þess að mér líðir vel bak við stýrið. Já. Og forstuna fyrir því að maður getur keyrt torfarubíl er að manni líðir vel bak við stýrið. Nákvæmlega. Svo einfalt er það. Það er ekki flókið. Þannig að það getur vel verið að við setjum upp ykkur leik. Við gerðum það eitt árið, þá setjum upp ykkur svona létthettaleik, söfnum fullt að liði. Og þeir sem vilja skrá sig í létthettakeppnina verður þá að gera það fyrir 1. janúar. Og hvað er eiga menn að skrá sig? Við komum því, við verðum búin til síði í sammenningu með það. Ok. En herðu, á að kíka hérna aftur fyrir bílinn hjá þér? Jú. Kíkja á aftur af hásvíkuna á það? Já, ykkur tíðan vorum við að gera grína þessu og köllum þetta Holy Axel. Holy Axel? Já, það er út á öllum hólunum. Já, guldunum. Já. Og því gatast stál hérna? Já, þetta var svona, þetta er svona, ég veit ekki hvað ég að segja um þetta, en þetta virkar mjög illa í mýri. Já, og þyngist hann. Já, þetta drengur í sig allar drullustu hættir, en það var gaman að smíða svona eitthvað öðru í þessi. Nákvæmlega. Og svo finnum við komin, ég er með myndavélina hérna og bremsugerunni á þér. Já. Hvað ertu með hérna? Vilvút. Og diskar? Lata sport? Nei, ég held þetta sé, ef ég maður rétt að þá var þetta bara Ford diska sem ég reyndi sem sagt, jú, þetta er bara Ford, orginal ja. Ford, við erum tvöldir, við tókum bara og skildum eftir helmingin aðeim. Já, ok, bara léttið það niður alveg. Já, það ég er með 8 bolta deilingu þannig að það var einfaldasta leiðin. Já. Það er ekkert að því að best, það var bara einfald. Já, einmitt. Og fjöðurinn að kerum við hérna aftan? Það er voru yngri. Já. Nákvæmlega sama framan bara, sama stærð og allt saman. Já. Ég er með 14 tómu traver. Á framan og aftan? Já. En það er ekki mikið? Jú, en ég trú á mikið traver af því að hérna ég tel að það sé æskilegt að hafa hjólinn á jörðinni. Eins lengi eins og hægt er. Þetta eru skrýtnar hugmyndir hjá þér. Já, þetta er náttúrulega bara tóm dellar. En stýrukerfi hjá þér? Ég er með það sem að ég er með forlink. Já. Það er að segja að margir kalla það A-link af því að ég er ekki með panna, þess að ekki með 50 stífuna. Já. Og hérna, það er með því að nota ori af því að ég er með gasið að neðan eins og við nefndum á það. Já. Að þá, sem sagt, er hann ekki að rúlla sjálfa sig og ég þarf ekki ballastöng. Já, ok. En ef ég þyrfti ballastöng, þá er frá ori líka þetta tengja milli dempararna. Já. Þannig að þá virkar hann alveg svo ballastöng, en á sama tíma erum við með, sko ástæðan fyrir við viljum ekki nota ballastöng er að ballastöngin þvingar okkur yfir og veltir okkur í torfærinni, þannig að við reynum að forðast hann í lengstu lög. Já. Stundum þurfum við ballastöng og ef svo er að þá er kostur að galla við hana. Já, já. En með því að nota ori þá sem sagt er í rauninni með kosti úr báðum heim. Já, ok. Það hljómar mjög vel. Já, ég verið að þetta á að vera án best, en allt er best eins og áður hefur komið. Jú, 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 jú.
Þannig að en ég er mjög ánægð með vorið sjálfur persónlega. Búin að vera með okkur upphafið eða? Já, raunni. Ok. Nei, ekki alveg frá upphafið. Ég var með hérna Profinder fyrst. Já. Hvort það var fyrstu tvö árin. Og allan fyrsta ári. Ég meni hvort ég var með því tvö ár. Já. Og svo fór ég yfir í orði. Er það svona rósin í þessu? Nei, veistu hvað, það er, þú veist, þetta snýst bara það hvernig þú setur dæmið upp. Ok. Ori er mjög einfalt fyrir það að þú ert með allt í einum pakka. Já. Ég eins og Profinderinn sem að Ingo hefur með undir hjá sér, með já. Bypass eða sérst með framhjálupsturrónum utan á. Já. Og það er mjög flottur búnaður líka. Já. Það sem Oriinn hefur kannski fram yfir þetta ballastengjum sem ég var að nefna. En, já. En ef þú horfir til þess að Ingo í tíumbrutum þá fer hann rosalega hratt af því hann með góða fjörum. Nákvæmlega. Þannig að það er lofa góðu. Þannig að þetta er allt best. Já. En segðu mig hérna, út með aftur ljósum hérna sé ég. Já. En þau eru vantar að bara límda á eða ekki? Nei, nei, þetta eru bremsu ljós. Ok. Já, bara ég brems aldrei. Svo ertu með kælinn hérna. Þetta bara vaskassi fyrir vélina? Það er vaskassi fyrir vélina. Og sjálfskipti kæli fyrir framan. Já. Jó, því, sko. Ég spurði vélaframleiðanda á sínum tíma hvað ég þyrfti stóra vaskassa og hann sagði að það er svona stóra vaskassa og þá gerði ég bara svoleiðis. Já, fyrir vélina þína. Já. Og hérna, en þetta er sem sagt bara vaskassi úr full-size pick-up. Já, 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 já. Sérrólegt. Ejó, þetta byggur út. Já. Já, já, þetta verður ekki. Nei, ok. En við kíkjum að inn í bílinn hjá þér. Hvað er hérna niður í þér, hérna farþega megin? Þarna eru vatnsdælur fyrir, hérna, skal ég segja, þið eru indikúlurina. Ok. Með ísbóksatna í liðina þér. Já, á að vera hérna þarna? Nei, það er. Nú? Já. Ísbóks er hér. Já, já. Og hérna, síðan fer það niður á kælivatni hérna sem fer inn á vindigrúnuna og svo til bakkaldunum. Hvað er þetta að gera? Ég gera á C16 eða 128 reisbensinni. Allt sérum hlutu vantilega. Já, já. Þú verð ekki að fyllir hann á bensinstöð? Ég get það. Þú getur það? Já, já. Því að það er ekkit vandamál fyrir mig að gera á 98 óttinum eða því að skipta. Já, ok. Því að það bara minga í bústið og mjölin er með tvöföldu kerfi, ég get verið með tvo tanka ef ég vil. Alla bara á 98 óttinum og svo reisbensin þegar þarf. En hvað breytist aflið í vélinni ekki? Svakalega við það? Jó, ég meina það er auðveldar að ná í herstöflun ef þú ert á reisgasi eða eldsneyti sem að þú þolir hafa þjöppu. Já. Etanól eða sérst Er þetta etanól svo þetta keyra á? Nei, en ég hef hugleitt að fara yfir í E85 Já. Eins og flestir öll þegar ótyrari kostur og er þannig Mér er bara svo góð líkt innan reisbensín Þetta er jafnkvæða ástókir önnur Ég hef enga betri Nei, ok En hérna, ein spurning önnur, það er út í aftana, það er byggingin á bílinn hjá þér. Já. Þetta segir þessi Bronco, hvað, 72. Já. En þetta lítur nú ekki út fyrir að vera það. Það er bara breytum lít. Ha, já. En þetta er vantilega eitthvað sem er hamnað frá grunni eða ekki? Jó, vissulega. Þú sérð eða svona horfir lítur vel eftir, þá sérðu svona ákveðnar Hérna, húttir, línur úr Bronco. Já, já. Hérna hefur við kantinn sem er á Bronco-brettinu. Hérna ertu með hlíðarnar sem voru á Bronco-num. Og svo afturljósin, þannig fínu. Já. En það er búið að tegja þetta og lengja og, eða þú veist, tegja þetta alla kanta og hérna þrýsta þessu saman fram á þess að geta komið dekkjunum fyrir í samfjörðum. Já. Hvað er það stórum öðsum? Ég er á 34.5. Ég fór eitthvað stórum dækki. Já, mér finnst það svo flott. Hvað er yngur á 33? Já. Og svo er allt eftir fyrir 30 eða 31 eða ekki? 32, 33 er mjög algeng. Já. En við erum tveir samt hérna með
34,5 og ég held að Svanur sé þetta með 34,5 líka. Já, ok. Það eru allir sem fæddir 61, þeir nota 34,5. Við erum notið þroskaðir í það. Ok, þroskaðir, já ok. Ég hef notað kannski eitthvað annað orðið við þetta. Nei. Ég. Nei, veistu hvað, þá þarft þú bara að þroskast. Já, ég á það eftir, ég ekki fættur þessum tíma. En ef það grindir þessu bygging, þetta er alltaf rörabyggingi það ekki? Jú. Sko, 2012, eða, við skulum hafa réttkana rétt. 2011, sko, ég átti bílinn, ég seldi hann 89. Já. Og ég keypti hann aftur einhverjum árum seinna. Svo stóð hann og lagaði gras, hestu á fjörðum. Já. Já, það er Stæfisnesinn, það er nú ekki alveg konu vestur á fjörði. Nei, langleiðina. Og þá hringir Siggi Jóns hérna í mig og Sigurður dósent. Já. Og hérna segir, ég er ekki að fara að gera bílinn klára fyrir keppna. Og ég var þá búsettur í Noregi og hérna ég, tölum var hérna í skúrin til mín og svo förum við í þetta. Og það var þúr. Ok. Hérna, þegar þú varst raun og rétt að leiðin í tófarinn aftur? Nei, það er allt sikkakenn. Já, ok. Ég trúi alveg upp á hann. Já, hann er erfur. En hann er alveg að sko, hann er endalaust duglegur og hérna endalaust, hérna, hvað maður að segja, endalaust orka sem gera eitthvað svona vitleysu. Já, já. Og ég dróst inn í að með honum. Já, hann kennum honum mynda. Já, mér líst eða það. Það var enda búinn að leika á mig, sko. Það var búinn að lána mér bílinn sinni hérna kepp út í Noregi og þannig var hún að eiginlega orðið erfitt að snúa tilbaka. Á því kvikna á því? Já, ég held þetta allt að vera að plana hérna. Þannig að við erum með þetta alveg á tæru nákvæmlega stig fyrir stig hvað þetta gera til þess að þeir þau. En við byrjum að smíða bíl. Við byrjum á því að smíða bílinn þannig að þá var ég að reyna að halda í að vera á gamla bronkunum eins og hann var. En það er bara nútíminn leyfir það ekki líka. Við þurfum lengra, bílinn þarf að vera lengra mikið hjóla, hann þarf að fjaðra lengra og hann þarf. Já. Þannig að það að gera götu bíl og geta keyrt á keppni eins og við gerum í gata og skrúfa á toppinn hurðirnar og afturleira, það er bara ekki búðin ykkur. Það er ekki búðin ykkur. Þannig að úrvar að við byrjum að smíða rörafind og hérna og Katla var til og mætti keppni 2012 og að setja í gám. Það var ekki eins og búið að gangseta hana og sendið til Svíþjóðar. Við fórum í Marathon reisum frá hérna, við kerfum frá Noregi til Danmörkur og náum í bíluna því að það var óvör, þannig að skipunum seinkaði og við komum sem sagt, keppni var hafin á laugardeginum þegar við sérst komum til Svíþjóðar og eða komum keppnistæði í Svíþjóð og hérna við gottum ekki verið með það var ég, Ingo og Bjarki sem vorum Bjarki Reynis. Já. Og svo náðu að setja bílinn í gangkarnum kvöldu og nóttina og ég keyrði fyrsta braut sem ég keyrði var tíðabraut í Svíþjóð. Já. Og fyrsta skipti sem ég setti bílinn í gangirunni með þessari vélana og ég náði öðru bestu tímanum í tíðabraut. Já, við heldum náttúrulega að þetta væri alls saman orðið rosalega gott en það var ekki, við vorum í svona vesinni, það var tölvuvesinn og það var ykkur af keppnin voru við bara með sex, eða þess að gekk hann bara á sexa því að kveikiþræti voru settir vitlaust á og svona. Ok. Og þetta var svona ekki jafn stabilt eins og kannski væntingar stóðu til. Nei. Síðan. Hvaða tölvu notið þið í þessum bíl? Elektromótið. Elektromótið, það er sem sagt barsins tíma í rauninni. Já, ok. Er það sem komið í mótornum með það? Já. Já, mér dreymir sko, kannski geri það í vetur að setja í hann holli af því að þá get ég sem sagt í rauninni séð meira, ég fæk kannski ekki meira power út því, heldur get ég fyrst og fremst fylst betur með hvað er að gerast í vélinni. Já, ok. Og ég hef líka á því að þá getur maður sett svo kallað dry setup á nitro. Já. Í staðan fyrir að vera með vett setup, þar sem bæði með nitro og bensíni. Já. Og með að vera með dry setup, þá eykir náttúrulega bara súrefnið inn í innsjóðsgreininni. Já. Og þá sem sagt bætir bara við því bensín sem þarf til þess að brenna því. Að nákvæmara. Og þannig getur losað við túrbólagi. Já.
Það er smá turbolag í honum líka eins og öllum öðrum turbobílum. Já. Og þetta er, ég gerði þetta sko á sín tíma, 86-78. En þeir varst að byrja á þessu? Já. Það var frábært þegar ég skráði mér fyrstu torfverkjættina. Já. Það var 86 og þá hérna hringi ég norður á Akureyri og kynni mig, ég heiti Guðbjörg Grímsson. Og ég heyrði hérna meginn, já, hérna meginn skráði mér torfverkjættin, jú, það var ennþá á hérna meginn. Já. Og svo spyr hann á hvernig bíl ertu. Ég á Bronco, þá heyrði ég bara það dó á hérna. Ó. Og svo hérna tekur hann sér saman í andlitinu þessi spyrjandi minn fyrir norðan, sem ég veit ekkert hver var. Nei. Og hérna, og ertu búin að gera eitthvað fyrir vélinn í bílnum? Já, 351 segir. Já, byrkti aðeins yfir röddinni hinum meginn á símanum. Ok. Síðan kemur að því að hann spyr svona, já, ertu búin að tjúna hann eitthvað til? Já, ég bara með svona, ég með turbo. Já, býttu þá vaknaði ennþá meira þarna hinum meginn, en ekki samtanlega var ég bjartur. Já. Já, og svo er ég líka með nitro. Og þá kom hinum meginn, ertu brjálaður? Það hefur ekki þekst þá. Nei, það var ekki búin að setja nitro í torfarabíl. Nitro var á þessum tíma banna í karpinu. Nó. No. Já, það var af því að menn höfðu eitthvað verið að time og loft time og gera og sprengt af einhver milli hett og eitthvað verið sinn hann eða. Já, ok. En það var leitt í torfarunni? Já, það var leitt í torfarunni. Það stóð ekki að vera bannað. Það var eins og hérna, eins og reglur standa til að það er ekki bannað, það var leitt. Já, nákvæmlega. Og hvernig kom það út? Það virkaði eins sko. Ok. Þetta var ævintýrlega gaman að vera með þetta og fullt af power í annað og en sko þetta er náttúrulega ekkert sambærilegt við þessar uppsetningar sem það eru í dag. Nei. Þú ert að fara í þetta núna eða ekki? Ég var farið til að baka í fortíðina. Þetta er svona, ég er á listan, það er að setja í hann holli-kerfi, innspýtingakerfi og hérna nitró. Og í dræsum útgáfunni? Já, í dræ, eða þurr, það er að segja að ég geti bara að blása í nitrón og láti spísa hann sjá um eldriti. Já, þannig að þá ættir að fá haldið mikið kitt í byrjun. Fæ jafna. Já. Það er, þetta er náttúrulega, sko, þetta er, margir halda að maður sé að fá eitthvað bila sparki upp að, en það snýst það að maður fá jafnara og það er auðvitað að stýra því. Já, já, já. Þannig að það lofar góð. Á pappir að tala og orði. Já, ég meina þetta þess að Þetta er hugmyndið sem Ingo tók frá þér, eða ekki? Nei, Ingo, þetta er ekki margir búin að gera í gegnum tíðina. Þeir segjum það þá núna, það er ekki sem Já, Ingo, lærði þetta mér. Já, hann getur þá bara skrifað í kommentum, við vitum hann gerir það ekki. Já, já, þetta var illa sagt, ok, kjart að gera þeirra. Ef það kíkja hans á mótorinn hérna? Já, gera það. Út með henni í standunum hérna. Já, við erum svona, ég hérna fékk sökum tímaleysis, þá fékk ég mikinn sérfræðing til þess að setja vélina saman fyrir mig. Já. Og hérna er Krissi Hafliða. En svona áður við byrjum á því, hver gerði hvað og okkur upp. Hvaða mótor er þetta? Já. Sko, þetta er Nelson Racing vél. Já. Með byggð á Þetta er 351 flokk. Ok. Ál. Og hérna frá Brodix, segir maður rétt. Jú, það var maður mikið. Frá hverju sagður? Brodix, held ég að þetta ekki. Já. En hérna Jú, að Nei. Nei. Þetta er Dartblokk. Dartblokk, ok. Og hérna skal ég segja að þér svo kvöldu hægdekk, það er að segja að það er hærra dekki á henni. Já. Það er alveg hætti og stróker, þannig hún er 427 kúbík. Svo fyrir ekki að tala um hægdekk sko, og það er ég að hluti baka er hún yfirbyrð líka, eins og á sjónum. Já, neða það er sem sagt, dekka henni 9,5. Það er sem sagt ná færslun á stimpin til þannig að geta aukið kúbíkið nægjara. Já, ok. En á sama tími er þetta ennþá Hvað er hún í kúpingu þessi mótor? 427. 427, já. Það er þá hvað er stort, af smálblokk að vera. Svo eru sem sagt álhett, eða sem sagt aðferra hett og það eru tvöfaldi innspýtingakerfi.
Hvað þýðir það? Það í rauninni, ef ég myndi setja í götubíl, þá var það æðislegt. Já. Þá bara var ég með venjulegt bensín á öðrum. Já. Og reis bensín á hinum. Nú. Þannig að sem sagt, þá gæti ég í rauninni tekið út rauninni bara keypt bara venjulegt bensín og keypt bara eins og venjulegan götubíl. Já. En þegar mig langar helgar að keppa í einhverju, þá setja ég reis bensín og þá keyri ég á báða reynunum. Já, ok. Þannig getur þú tvo tanka þessna í bílum og... Þess vegna, já. En í dag ég bara með reisbensin á báðum reilunum og setja allt inn. Ef ég ætla að taka allt útrunum, það ég reisbensin á báða. Já. Eða keppnis elsneiti. Já, já, ok, ok. Við erum búin að vera í svona baxi með þessa ersku. Já, ok. Það var... Og ég verður henni búin að vera í baxi með Kötlu. Meir og minna frá upphæði. Er það mótorinn eða? Nei, þetta byrjaði með því að fyrst voru það skiptingarnar. Já. Þær fóru í hverja keppni nánast. Og hérna, ég klifti sundur útgangsöxulinn úr C6. Já. Ég tók og hreinsaði diskasettið í hérna reglulega og forvarklössið og allt saman. Þannig að ég keypti inn í hana skal ég segja þér innmat sem að sem sagt Nú er Böbbi kominn í símann í huganum Ég keypti inn í hann innmat sem að hérna skal ég segja þér átt að þola ykkur þúsfækjum þetta sem ég er að gera Já. Það var sem sagt nýr inngangsöldull, það var nýtt, þú kallar forvarsklötsháls og svo settum við beintendan gýr í hann og hérna eftir það hefur séð sex skiptingin verið í fínulegi okay. og þá tók næstu vandamál að það var að byrja að kölva það var verið að setja vitlis að kertaþræði á og það var hann eða mótorum segir, já. Hún var að byrja og síðan var, þetta var svona hálf fyndin saga sko, ég hérna stóra vandamálið af þessu öllu, eða semst upphæðið af stóra vandamálið var að ég hringdi í Hauk hérna og Hauk á Heglu bað hann að testa fyrir mig bílina því ég var að fara að keyra ætla að fara að fleita ég var þá í Noregi og hérna ég ætla að fara að fleita átti að fleita með Discovery helgin eftir í honum og ég vildi bara vera viss allt bara í lagi og ég gæti að laga Hauk og hérna Siggi Jóns, bíllinn var þá þegar Siggi Jóns ætlaði að passa upp á það að Hauku farið að geta eyðileggja fyrir bílinn og skrúfaði alveg fyrir turbo, ég fyrir stillt turbo þrýstingin inni okay. en með því að skrúfa alveg fyrir þá settur þið rauninni full búst á vélina Já, ok Þannig að Það virkaði að gera mig Siggi var að bjarga vinum sínum að Haukur myndi ekki skemmu bílinn og Haukur fór og testaði bílinn eftir því sem ég eftir forskrift og hérna var mjög ánægð með powerið en svo hætti hann að yrka eitthvað kom einhver sprenging og svo bara gerðist ekki neitt eða var bara ekkert power þannig að hann pakkaði saman og svo þegar til kom þá kom skýringin á þessu þegar við fórum að skoða þetta að það var bara önnu bensíndæla sem var að virka og hún dæli bara fyrir 1000 testöfl þannig að hann línaði hann út þannig að ég sendi, þannig að mótorin var rúmundur Sæll og þannig að ég sendi vélina út 2015 ef þið var rétt og þá var skiptum slífar í henni og gert hún var gerð upp og kom tilbaka aftur og átti að vera óa fín Já. En þar byrjuði þinn raunverulegu vandamál þá voru slífarna voru vitlausettar í þannig að Já, þá voru, viðgerðaði hann Já, þá voru, þannig að voru misháar og ein var meðast að fyrir neðan semst aldekki þannig að þetta var dauðadæmt frá upphæði, þannig að eftir þessa viðgerð í Ameríkunni Já. Gat mótorinn í rauninni aldrei virka. Hvað varstu lengi að komast að þessu? Já, í fyrra vetur. Nú, æja. Það var alltaf einhver afsökun, það hafði verið léleg vastara, það hafði verið léleg tetta, það var verið að... Þannig að þetta fór framjá, við náttúrulega, þú veist, keftum vélina af Guð. Já, já. Og hún fór til í viðgerð hjá Guði átrúnaðar Guði og allan pakkað Þannig að það leit enginn að það mögulega geti verið mistök hver Nei, þannig að það var aldrei hort á það Svo Nei. Í fyrra vetur þá fórum við að skoða þetta og maður reyna bara af því að þegar að vélinn fór síðast Já.
Já, það var það fór alltaf herbaklingar reglulega. Og hérna þegar það gerðist, þá var ekki búið að taka neitt á. Þá voru allir saklausir. Þá voru við allt í einum saklausir, við höfum ekki gert neitt, það var samt bíl. Já. Og þá fórum við að leita. Og það sem við gerðum var það að við skiptum slífar aftur. Ef við byrjum að plana hérna, skal ég segja þér, blokkina. Já. Og síðan þurftum við að laga sætin, því að þau voru líka skökk, þannig að sætin sem slífin sest í, það var munaði 600.000 þar á. Þannig að slífin var alltaf geltandi, þannig að við þurftum að laga það. Og síðan settum við slífarnar í og plönuðum þær í rétta hæð. Og svo restir í óhringir og annað. Og þannig að það voru skallis, og þegar á, óhringinni pössuðu heldur ekki við gróp sem var í hettinu. Mm. Þannig að það voru svona þrjú megin eða stór atriði sem við löguðum á leiðinni. Já. Sem að hafa verið að hrekja okkur í allt og mörg ár. Þannig að við höfum stóra væntingar til þess að hlutinni verði í lagi núna. Ok. En hvað sagði framlæðandi við öll þessu vesinni? Hefur hann eitthvað? Tjáð sig? Ég hef ekkert neina ástæð til að tala við hann þetta. Nei, ok. Þú veist, þú kaupir svona keppnismótor í Ameríku, þá var engin ábyrgð á honum og það ekki neitt. Og mér finnst bara þessi að reynsla mín, hún sanna fyrir mér að við erum með fullgóða og jafnvel mun betri menn í þetta hérna heima. Heldur þú úti, já. Og eins og til dæmis bara horfa á vinnubröðin hjá Krissa Hafliða, þú veist, þá þarf maður ekki að spyrja sig að þessu. Tók hann fyrir mótorinn í gegn? Hann tók mótorinn í gegn. Já, ok. Þannig að hann er sem skrifa Hafliða proof. Já, sko, þetta byrjaði með Kistufelli, ég átti mjög góð viðskipti við Kistufell, þegar það fjart okkur mjög vel. Já. Svo vorum við búnir með vélavinnuna mestu leiti, sko, eða þess að ég setti slífarnar og stilltum það og unnum það saman í sammenningu. En að þróti Krissi var í rauninni sá sem að tók síðan að laga heppin og gera endanlega samsetningu. Já, ok, kústi þetta saman. Já, og hérna ég er nú þannig stemdur eftir allar þessar æfingar, ég treysti ekki hverjum sem er í þetta verkefni en ég treysti Krissa fullkomlega. Ok, hún bara varði við vonað að besta. En hvað er hérna, þetta er turbo motorsleiru og ég spyr nú svo allir aðrir hálfum dag eða þetta var ég. Hvað er turbín? Þetta? Já, ok, þetta er ekki komið lengra. Það er þetta. Flækjurnar, turbinnar, yndirkúlurarnir, rafkemurinn, pústið, insófskreinarnar. Þetta er allt á þínum stað, þegar við sjá við hérna. Bensinstræður. Ættu að við bara komið fyrir kvöldmat, hvað þetta? Já, svona upp úr því. Já. Við bólum kannski aðeins einn. Er það fleira sem við getur skoða? Nei, ég held að þetta er ekki bara orðið nokkuð gott. Jú, þetta er þetta gott að koma í heimsó. En hérna, þá er þetta bara að segja takk fyrir mig og takk fyrir að sýna við bílinn. Næst ætla ég bara að eiga kaffa og kleinur hann þegar. Hvernig væri það? Já, mér finnst það. Já. Bara lámark. Takk hérna. Takk sem leis.